Opposition. Wenda kumia Kalonzo na inya ngaci cia munthi na kuona ya ena lane nini no inya. Akwira nthibu nkare kia Raila, nthi ninka kana nthi. Nukwona kumbira Kalonzo kwena opposition inene mono mono ki nthiguru ya Kenya. Antu arua kwa mtu kama mtu. Obviously, Kalonzo ena numbers ara parliament, numbers cia, is it that MPs? Irio cia kiutiro. It's a weak opposition ara ndene, but what is opposition? Opposition ni kuja TV na kuura thirikari. Kwita mathikone kuura thirikari. Iu nio type ya opposition yako ya twenio. Tutethwa twina opposition ira ya Raila. But you know, Raila araugire ntatonya thirikarine. Bado as still the opposition leader, as in the book. But already antu bae be thirikarine, nandi baba bakaura bau, uketha bukiura nusu ya ODM, ikiura nusu ingi. Kalonzo is the high time. Aji position thaa ii, na atege ethirwa i background yawe ni Ukambani. Amenya aria senator, aria senate ena governors, ena senators fulani. Na ambiri nya motion ije gu impeach governor Kawira. Twigue kwina kauge ka senators ba Ukambani bakwaria one language, behind their guy Kalonzo, because at the end of the day, ni ta iga take political lines aria ki plenary. Yes. Bambiria au. Next, bambirie ki mantu ja formation of IEBC, mantu ja formation of the new finance bill. That's how Kalonzo can position himself. Na akomba thaa ii, Kalonzo has been in the opposition for the last, since Kibaki akuja. There is nothing that he loses by still remaining there but making a formidable opposition. Ikethirwa time ya kugwatana na Munya, indi nekethirwa ita region imwe, ikethirwa Eastern. One na atia ungi omba ku extend friendship other regions. Ibunga ndokuria atiri, yes, akabangi kugwatanira na, iba gwatanire na Kaburia arutirwe i Ruto, yes, gitini, yeah, acha gwatanira na Munya, na Martha Karua bagwatanire, atakuthi wenka, nontu aenda kumatuka wenka, kiama gia Wiper.